Вырӑнти тавара хамӑр тӑрӑхрипе улӑштарас тӗллевпе Химпром пӗлтӗр производство хӑватне ӳстернӗ. Унсӑр пуҫне «Хӗвел», клинкерлӑ плитка кӑларакан «Экоклинкер» завод, ҫӳп-ҫап полигонӗ хута кайнӑ. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн санитарипе техника хатӗрӗсем кӑларакан керамика производство ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем экономикӑри тата социаллӑ тытӑмри хисепсене пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи плансене те палӑртрӗҫ. Промышленноҫа аталантарма пӗлтӗр 4 миллиард тенкӗ укҫа хывнӑ. Кӑҫал вара тӑкакланӑ укҫаран 2 хут тупӑш тума палӑртнӑ Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Ку енӗпе кӑтартусем лайӑх пулин те строительствӑри палӑртнин 80 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. 40 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳсет. Кунта куҫса килекенсем те, ҫуралакансем те йышланнӑ. Нумай ачаллисен шучӗ те ӳснӗ. Вӗсенчен 104-шне ҫӗр лаптӑкӗсем валеҫсе панӑ. Тепӗр ултҫӗрӗшӗ черетре. Ытти районти пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта документсӑр ӗҫлекенсем пур. Ҫулталӑкра ҫакӑн пек 1500 ҫынна тупса палӑртнӑ. Пӗлтӗр нумай хваттерлӗ 28 ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ҫакна валли 30 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Кӑҫал вара тепӗр 50 ҫурта тӗпрен юсӗҫ, 230 лифта ҫӗннисемпе улӑштарӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫулсене те юсамалла. Ҫакна тума республика хыснинчен 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ларӑва пухӑннӑ ҫынсем хулана тата хӑтлӑлатмаллине палӑртрӗҫ. Вӗсене пляж ҫукки пӑшӑрхантарать. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Бирюков ку ыйтупа ӗҫленине, хальлӗхе уйӑрса панӑ лаптӑк канмалли вырӑн йӗркелеме тивӗҫсӗррине каларӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева Шупашкар тӗслӗхӗпе усӑ курма сӗнчӗ. Пӗлтӗр Шупашкарсем Атӑл леш енче кану вырӑнӗ тунӑ. Ҫакӑ туристсене илӗртме май панӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов.